Ayankhulapo ndithu zoyankhulayankhula zimene zayamba mwambo wa misa usanayambe. Ndipo pano ndikuona ayitana ana komanso mkazi wa malemu Lucius Banda kupita kuti akayankhule. Ayankhule m'malo mwawo ndi mwana woyamba wa malemu Lucius Banda, amene ndi John. Tonse tipembekezera kuti umunyamula nkumutonthoza kwa madala athu. Sankapanga choncho, ankatitenga kutiyika pa speaker, nkuyika nyimbo, nkuyikweza volume yodzipikisana nayo wailesiyo. Ukatopa kulira, umayamba unomvera nyimbo ndamuza bo. Ndi mmene analili. Ankatiphunzitsa kuti osamalira, and kwa ine anali a serious ndithu. Discipline ankayitengera serious, even kwa aziphanga. Growing up, madala anakanisisa kuti ndipange chokhuza music mpaka ndantamaliza skulu, ndipo kangapo konse ndithu lamba amatuluka ndikamakana kupita ku sukulu pauze kuti ndifuna ndipange zoyimba, ndipo ichi chisankachepetsa ndithu. Getting to university, he had to come to terms with my unquenchable desire to do music, which my mother didn't take so easily. Nde masiteni tinkawadisha ndithu ndika school report kama grades abo, nde mtima umafewa kuti, "Ah, pitani mukavine," komano ukabwera homework ili m'manja. That was them. Mzanga wapa mtima mpaka na lero mmene akulowa m'manda, sankafuna kuopedwa ngati kholo. Nthawi ina iliyonse timawafikira, tinkawatchula dude, ndipo akatimva tikuyitana adada ngati a akufuna ndombe uyu, mabilu mufuna chani? Anali munthu wokonda kuseka, kuselewulana, ndipo kung'alula nkang'alula pa Facebook kuja kunkachitikanso ndi kunyumba komwe. Inkachema kumagimulana ndi amayi, koma chimodzi chomwe sankayiwala ndikukagulira maluwa ndi chocolate cha white, mpaka nthawi ina anafika pokwiya amayi atauza kuti azashuga ndikuchepetsa. Ankakondana dzedi. Ndikuyamika kuti anayesesa kutiphunzitsa kugwira ntchito molimbika, osamatopa ndi kugwira ntchito ngati akapolo. "Mwana wanga," ankatero, "osayiwala kukonda kusamala mayi wako ndi azibale ako. Muzikondana, ndinu amodzi everywhere you go." Anali munthu okonda ziweto ndi mitengo, ndipo ukamawapititsira chakudya amakufunsa kuti agalu adya. Nthawi zambiri ndiwo zawo ankagawana nditi agalu tawo. MalawiMusic.com. Ankakhumba kuti retirement yawo yomwe tinagwirizana kuti iyamba chaka chino azikakhala phe kumunda kudya zipatso zomwe ankakonda kudzala, koma sitimadziwa kuti retirement yawo ikhala yakumwamba, sadyera pano. Malawi Music. Koma tipeza mtendere chifukwa tikudziwa kuti akupuma komanso ali m'mitima yathu. In this past week, a profound realization has dawned upon me, something I always suspected but know to be true. My father did not solely belong to us. He was a gift from God to Malawi. As a family, we accepted long ago that he was a people soldier loaned to us during this his rare free time. Zembani Music Company will not die. Zembani Band will not die. The legacy of Lucius Banda will continue to thrive, inspire, and uplift. We ensure that his spirit lives on in every note played, every song sung, every heart touched by his music and his work. I would like to give my special thanks to His Excellency, the State President, the government officials, friends and family for holding our hand throughout the entire time he was unwell. Please receive it from the bottom of our hearts. We thank you. You loved this man and he knew it kuti mumawakonda. Thank you all nonse muli pano, ena oti anakanika kufika, for being here, for showing your love, your support, and for helping us honor this extraordinary, bigger than life figure, our father. May you rest in eternal peace, my commander. Your battalion marches on. Thank you. Greetings to you, the President of the Republic of Malawi, the First Lady, the Vice President, and all other government officials. Since my father passed away last Sunday, so much has been said about him. People have described him in many different ways. As an artist, an activist, and highlighting his humility and generosity. These words have painted a beautiful picture of a man we all admired and loved, an icon and a great father. But today, allow me to focus on his legacy, the indelible mark he has left on all of us. My father's life was a testament to the fact that while a person does not live forever, their spirit and actions can transcend time. Last Sunday, he left us in spirit, and today we will lay his body to rest in Sosola village, but his spirit shall live on. Yet his legacy remains with us, a beacon of light guiding our way. My father's life should serve as a lesson to us all. It is not enough to simply gather here and sing his praises. We must embody the values he stood for and carry forward his legacy of compassion and generosity. In Balaka alone, he sent thousands of people to school, starting over 35 years ago. Imagine if each one of us he helped with school fees paid it forward, helping at least one child in need. Tikamatero, mzimu wa soja udzakondwa. If everyone he assisted with hospital bills would visit a hospital to comfort the sick, the soldier's spirit would rest peacefully. By helping others in need, we can build a prosperous nation from within. No child would go hungry or sleep in the streets. This is the society my father dreamed of, and it is up to us to make it his reality. His music was his gift to us, a treasure trove of life lessons. In Paulendo, he sang, "Tsono mwanawe lero wafikapo, tacheuka kumbuyoko, kulitu ambiri omwe akuthandiza, sasowa thandizo lako. Kuwabwezera kwake, uthandize amphawi, Ambuye adzakudalitsa." Through these words, he taught us the importance of helping others, of making sure our struggles pave the way for others' ease. My father was passionate about the plight of the poor, particularly prisoners. He was a fierce opponent of the death penalty, a stance he made clear in Chigawenga. Chigawenga chimapha anthu, koma ngati boma lichibwezera zasiyana pati. His message was one of mercy and humanity. In his memory, I make a heartfelt request to Your Excellency. Let us honor my father by repealing the death penalty. If we do this, mzimu wa soja udzagona. Thank you all for being here, for your love and support. Let us keep his legacy alive by living the values he cherished. We appreciate the man he was. It's sad we have to say goodbye, but dear Lord, you don't make mistakes. May your name be glorified. Amen. Satipase puma tije nawo, pitani kutali na utopi. Inu agogo ndi ankhanza, lelo ndakoma ndapata. Tinalitoka patsana, titafuna ncheche monga yobu. Chipanda abale wanga, tinalisolenza weni. Lelo mwatizungulira, mowa mufuna nzigula. Komadzana ndi dzulo lija, ndinalisolenza weni. Panalibe mmodzi yemwe angakumbuka dzina langa. Munanditaya tsamunda, kusila ngazi ndiwana. Nthawi yandiphunzitsa chiphunzitso, nthawi yantionesa zinthu. Abwezi tingathe kuwaloza lero, nthawi yochepa takula. Nthawi yandiphunzitsa chiphunzitso, nthawi yantionesa zinthu. Abwezi tingathe kuwaloza lero, nthawi yochepa takula. Thank you. Zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulira kwa ana amalemu Soja Lucius Banda, motsogozedwa ndi mwana wawo John. Zikomo kwambiri. Olemekezeka President, amayi ndi abambo, padakali pano programu iyi kupitirirabe ndi zoyankhulayankhula, ndipo tsopano ndifuna ndiyitane mayi Jane Kachepatsonga. Iwowa ndi amene akutsogolera band ya Zembani. Zikomo kwambiri, President.